Namhlanje silapha kwaMondez Tavern eZwelitsha. Size ngozobonisa abantu abatsha uba bangakwazi ukusijoyina nesi sport. Ngoba injongo zethu zoba sithathe esi sport sisithanda kuba sine tavern. Sisithanda kuba sizama uqokelela abantwana. Mosi kweli xesha bakhona abantwana ubona ba xa ulapha etavern ngelinye ixesha nangokubazi kule ndawo uhlala kuyo ubona ba bayahamba nje uzama ubaqokelela ubabize. Zinjongo zethu ezi and sifuna nabantu nabazali ii-community zethu zizibone ii-tavern ezi into okubana ayiso sport only sisipoti sabantu abasela utywala, sisipoti somntu wonke nowuphi na umntu angawudlala. Sinezo njongo ke siyawuzama ke uphuhlisa ke lo mdlalo iphuli, sizama ukufaka nokuba abantu abangabazali be-community zethu bayibone le nto into yokubana ithaveni le ayiyondawo into yobana kusela utywala kunxilwe qha. Bakhona abantu abakwaziyo ucinga babone izinto ezishotayo nasebantwaneni nakwabanye abantu. Sizama uqokelelana nezimilo zabantwana asibabonayo uba umzekelo apha kwezi thaveni sisonke apha siyadibana sihlala imeeting sibonisane into okokubana hey hayi mani phaa emzini othile ukhona umntana engathi uyabethakala. Sizama udibana senze loo nto sibonisane into yobana siyofaka eso hlanza kuloo mntana, mhlawumbi sihlale naye simcebise into okokubana hayi mani singamkhange kube kanti simrhwebele kule phuli kuphela but simrhwebele nakwesinye isipoti xa sibona into yobana noko akahambi endleleni ncamncam. Sendiba iyasinceda ke loo nto, sidibana ngaloo nto ke kule phuli. Sithi xa sihleli ke nakwezi meeting sijonge into okokubana asinawukwazi na into yobana sithi xa siziqokelela ezi mali sijonge ii-charity ezikhoyo mhlawumbi siyophosa loo nto siyiphosayo. Kodwa ke ezo nto azikenzeki, kodwa ke zizinto esihlala sithetha ngazo. Sifuna ke nabani na onothi kanti uyayibona le nto akhe eze mhlawumbi phaa koongxowankulu afake loo nto ayifakayo, sincedisane naba bantwana. Zininzi izinto ezisenzayo phaa Mhlekazi, ngoba yonke le nto siyenza sinenjongo zento okokubana sikhuphe abantwana ezidragini, sikhuphe abantwana ezitratweni. Siyazama kuzenza ezo zinto, kodwa ke siyalibona nathi ixesha linje. Sithi ke ngoku noma ke sizame ukontrolana nabo, sibaqokelele, sibazame ubabonisa, sibacebise. Eyona nto ndizama uyigxinisisa ke uba esi sport ayiso sport nje sabantu abashushu. Siyakwazi ukontrola yonke into. Umzekelo kwesi sport angacinga fanuba umntu ezi sport zidlalwa ngomnye umntu. Siyazazi ii-regulations ze-tavern uba izinto ezenziwa etavern nezinto ezingenziwayo etavern. Nabantu ke kwakwezi tavern zethu, umzekelo njengoba sithi xa sihambile siye kwezinye itavern, umzekelo mna uba ndiyabona uba kuleni itavern ingathi bakhona abantwananyana, ndiye kumnikazi ndimxelele into yobana heyi hayi mani asikwazi uba abantwana babe kanti balapha ngeli xesha because akufanelekanga uba kunjena. Ngelinye ixesha kababonanga yena, siyancedisana sizibone ezi zinto thina. Sendiba ke iyaqokelela Mhlekazi le nto, iqokelela izimilo isidibanise, sidibanisa nokwazana. Uthi xa ubheke eDimbaza kwakhokhu uba nokhokhu kwalapha nebhisho ibhisho sport bar ikwalapha, kuzo zonke ezi ndawo xa sifike sakhe ubuhlobo sizama ukwazana ukwenzela into yobana xa ukuloo ndawo ulahlekile uyazi uba uyawulahlekela ngaphi okanye unaloo ngxaki. As inina laseZwelitsha ezone 4 ndidlala le nto kuthiwa yiphuli ke bethunana. Ndiyayidlala iphuli and ndilinina mambalwa ayidlalayo, and emambalwa nje amanina adlala iphuli. Guys, sicela amanina amaninzi because iphuli iyasirelieve stress. Xa uhlele endlini unida into yothetha, xa uqoqa la mabhetyu waqoqa kamandi because uyacinga, emveni koko ukhululeke pha. Iphuli imandi. Ndiyadlala mna, ndidlalela uMachibi, ndingowaseZwelitsha ndisitsho nje but ndidlalela i-team because of ndibona ikhono layo. Sinamakhono manintsi, udlala ispoti, isoka, intoni, but kukho laa nto kuthiwa yiphuli. Ndiyanicela ningazijoyinani, nijoyine ningamanina, nizawufundiswa. Iyafundwa laa nto, iyadlalwa and ifundwa njena idlalwa. Uzawufunda udlale, emva koba ugqibile udlala uzawubona into yobana umahluko ukhona.
uba khona umahluko kule nto siyayithanda nathi sidlala nje, it's because of siyithanda. Kubulela kakhulu kwi-initiative ezinje and izizinto ezinqabileyo ezipositive ezenzekayo kwithaveni. Ufumaniseke uba ngoku umntu uyakwazi uhamba angabuyi nobuya nasekhayeni, so intle kakhulu le nto and ibonakalisa i-positivity through isport. And also as well, not only mna ndiyabenefita kwezi zinto zinje, nabanye abantu kwalapha around iithaveni zam bayakwazi ubenefita. Ufumaniseke uba ke ngoku bayathengisa izinto ezityiwayo, bathengise ke ngoku nezinye izinto, so intle kakhulu loo nto leyo. We appreciate into ezinjena apha because abantu abaninzi they get to do things ecaleni. If umuntu akananto yokwenza then izinto ezinjena they get to be encouraged benze ezinye izinto. So thina sivuyeli izinto ezinjena because the more people get to do things, the more nathi businesses zethu zikhula. Mna ndithengisa i-pork rashers, it's 15 rands per piece, and then hot dogs nge-20 rand at the moment. Izinto ezinjengezi zale tournament siyazibulela kakhulu ngoba zisenze nathi sakwazi uba sibone ibusiness ikhawuleza namhlanje, because ibusiness lena abantu abalapha bezodlala ipool from ezindawo ngendawo bakwazile ukusincedisa. Inkxaso yabo siyayibulela, kwaye izinto ezinjengezi projects ezinjena singaske ziphinde ziqhubekeke kwi-community yethu kuzokwazi uba sikwazi ukukhula sisonke, sixhasane, sibuildane i-community yethu. Siyayibulela into enje nangomso. Ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndisezwelitsha.